Jingkah pha nabon uvin. Tuni hi kei a dinga nikho poimo tah khat ahin. Kapa hi thil akipe na ahi vangin hitia amin neilou lou mai masa. Kapi lam jong kahe kha hin. Chujeh a hi tuni a hi thil khat ka surprise nom in. Tua hi keiho langa hi pung 11 aval tan. India langa chu pung 2 ho vel hing nei tan, ka ginchat dan a. Kei jong tua hi sepai a pat kahung potdoh a. Ka form toh um nalai kahin, in jong kalhung nai hin. Tua kasei lou jeh chu hile, in lhung leng kapa na um hen lang hile, ajah din tin. Ka surprise chu, kana lou te bang dei jeh a chu. Tua in palang kan sei hin. Pi hile, in lhung phat utin. Kisutheng utin aban le. Dukan a gache utin kapa ban ni gavepi utin a. Pipi jong kile sa sen. Mai kapi. Mo pi. Kapu imu. Tuni ka outfit hung tong o. Outfit ve sa cha. Tua hi gari ka nga pet hon hin, parking a ka um pet hon hin. Bus ahung ding minute 2 ham 3 ham bou kivat tan. Ahung phat le, ka kiche hon ding, ka lhun hon phat le, amun lang a kimuto te. Na thusei chu news report. Tua hi, ai chung ka to hon tan tin. Tuni video kan bol lona jeh hile. Chimasa ka video na ve kha hon. Tua India langa parkour ka bolna pen chu na. Ipi dinga kum hijat jou ahi. Tua nan bol pan ham jong nati mai thei u hin. Ka ginchat dan a. Ka umna view jong na chun. Tua India ka um talou nahet diu ahin. Chom chom a kim ta jeh a loi le pai ho toh kimu thei talou. In khu lou khu inei ho toh kimu thei talou. Idei bang ta na. Hiche jeh a hi Israel langa hi. Hoilai ka vah ham, hoilai ka pot le ham, ka thilbol, ka toh ka tham. Loi le pai te, ahetna ding uva kei jong. Tua hi, ka bol thei chan a hi. Kan bol got ahin. Video. Hapta khat a khat vei vang chu hung hahsa ding ahi chu, sepai ka pan nalai jeh ahi na. Loi le pai hilou, in khu, lou khu hilou. Hiche video tuni ahin ve kha na um uva le. Lungset tah in subscribe ho, like ho nei bolpeh uvin lang. Ka journey ahin, hung jao uvin lang nangho jong. Most welcome nahi uvin. Channel hi khangtou khom utin, thilbol ho nei vetpeh uvin lang. Kipa le kipa khom diu, idao le idao khom diu. Nati a tong. Tua hi Haifa ka lhung hon intin, Haifa bus station a ka um hon. Nei mu so ham. Interview nei bol tam ni. Tua hi ka thilsoh na diu mun ka lhun ta jeh uva hi. Ka thilsoh ding ahin masa u leng. Ka pa hin ka van nei hoi. Chi ka dei ti jong ka ve jong asei kha hin. Ahivanga tu masanga. He kengkoh khat ka choh intin le. Kengkoh chu ka dei hoi ka sa a tin tin. Chijeh a hi kei jong. Tebang kengkoh khat chu ka chohpeh got ahin. Tu masang chu dukan khat ka vet intin le. Aman avom adei intin. Kengkoh avom um lou jeh a chu tua hi. Haifa langa ka che hon a ka loipa toh. Tua hi um lou a le la supai a kei a chu kibang set khat ka chohpeh ding tin. Hi ka nga lhon intin te ka ti te ko. Museum a ne na. Alu chok do o. Pa tu sei te. Free a hin pi lhon. Thank you kate ki Livia. Ti hon he. Hotel nei. Hotel nei. Na, um ila chi. Chi la ka dei pen. Nei di chim lou pia. Ka sei banga chu, ka pan, ka van hi adei kha lou intin. kengkoh hi hoi kasa e ati jeh a chun a kei jong kalo lah phat le kan chohpeh ding ahi katin tin kapa koma chu. Chuti bang hi ana kavet. Ahivang avom di hi ana. Aman avom adei hi a. Bang na ngal a. Tan, tan, tan. Tua na kap lou vang tua chu. Kap ila. Jing e na tong. Chi la jing te na. Chi size 38 dia. Kei toh kibang cheh khat kalah pi ding tai kapa. Avom mong size umlou. Aman nahet nom kha uva le aman hi 600 man hi a. India langa chu kaginchat dan a 11, 12,000 vel na. Sang som val le. Sang som val. India lang kengkoh ori tahtah na chot um uva le aman kibang thotho chu. Tua hi kengkoh kachoh doh hon tan tin. Tua hi bus khat a katou kit lou ni ta. Hello. Dukan mai a ka din din le. Dukan nei pan. Asa in pi. Ni di khat kachoh kit ta. Tong la o tong. Tua hi. Ni di ka ni ni le du na. Tuni hi ajing ni ahitan na. Hi jania chu kalhun a chu kapa ana potdoh intin ana kikhom intin. Ana min. Tua hi bu neh ahin na kapan a room a kaum ahin. Ajou le camera ho in set in katin. Ahelou kal ana. Bale kan pe ding ahi. Nang cha lang ni. Pa, masa kengkoh kang leipi ka chi peng hon thei, thei na ngai. Peng ko. Kang leipi ta. A color mo, avom um lou. Avom mo. Ei kiji a size a dim lou in. Pada ti a ke bang. Asima. Awa na le mo. Thupi talua. Ahoi nai happy. Pa kha ve but dua le en bai ahoi. Akitoh nai. Kitia mo bang chi mo. Kitia si mo. Kitia lo pi. Pau ven. Sopi na bu ita. Ahoi nai pa. Hoi ka dua. Kapa toh kibang chet a khat khat kanei lhon. Bazar mana mana? Ha? Bazar mana? 600 vel man. Dukan thum lama ke din mo. Avom um mo mo lou pada. Ipe ni kang lei so, kang la so. Ahi. Chai ta. Ka seinom khat chu ahile, hoitobang YouTube video bol nom nam uva na, bol ding kahe poi ahilou le, camera hoi tahtah kanei poi, ti nam uva le, na phone um a ni uvin lang, na dei dei kap u jong le chun, tekah na banga, tulai dih dih, content nasem hah poi. Kei jong, tua ka parkour video pen chu, ka phone a kap ahin. India langa kana sem pen a chun, ana sem jom leng, tua hi chanam khat ka experience, asang asang dei tan, nanga kha jia, kum hijat lang hi bol lou a ka um ahin. Hiche hin ve a YouTube video hin bol nom a na, athanom nam uva le, kijatu tin, kitilkhou cheh tin. Achaina mong mong a kahin seinom cheh le, achaina kei a hin ve jouse, chunga kipa thu kahin seiyin. Mabana jong video aban bana, chang ahoi jo cheh cheh hung um ding ahin, lungset tah in na ngah uvin lang. Tua hi phunung khat um intin. Ka loipa hin giveaway kapeh ding tina chu ahi. Tia na kisan nom uva le, hiche video na vet phat u le hin, like uvin lang abale, na subscribe nau chu na, screenshot uvin lang. Kei ka Instagram a hin, screenshot nau nin thot le chun. Ka loipa hin, an lhen ding tin chala chu avang pha pen pen chu, peh ding ahi. My love's like a black hole sun, so bright when it burns, so dark when it's done. So hard to relate to one when I find myself tripping off that blunt.